ʻa e maluʻi ne fai ke tau toe feʻiloaki ai he efiafi fakaʻofoʻofa, ko e efiafi fakakoloa. Neongo ko e hā e tuʻunga mo e ʻai ʻa natula, ka fakafetaʻi, tau ʻunuʻunu mai ki he ʻOtua mo e loto hangamālie. Ke tau fanongo ki hono leʻo ʻofa, fakahoko mai he tuongaʻane ʻi heʻene folofola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau aʻusia mai ko e Sāpate fakaʻosi ʻa e Taulanga 63, 2025. Tau aʻusia e efiafi ko eni ko e kelesi mo e meesi pē ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he efiafi ko eni ʻoku ou lava tāpuaki ke tuʻu ʻi homou lotolotonga kāinga, ke talitali atu kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku laumālie lelei pē ʻetau tokoni faifekau, Mōsese Siale, kae ʻumaʻā hono hoa ʻAna Siale. ʻOku ʻikai ke ngalo ʻiate kitautolu ʻetau faifekau ʻoku ne ʻi he Filipaini. ʻOku ou tui ʻoku ne meʻa mai ʻi he laini ʻi he efiafi ko eni. Pea tau talitali makehe ʻetau faifekau neongo ne meʻa mai he laini, tau maʻu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ʻi he laini ʻo e efiafi ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fai tāpuekina homou ngaahi moʻui. Tuku ke tau maʻu ʻa e loto fakaʻatā ki he ʻOtua. Pea tuku ko ʻetau lotu ia ki hono Laumālie ke ne ngāue ʻi heʻetau ngaahi moʻui, laveʻi hotau loto, fai hotau fakaliliu mo hotau fakafoʻou. Koeʻuhinga pē ko e fai fononga mei taimi ki ʻitāniti, ki he ʻapi kuo ne ʻalu, ko e ʻapi ʻoku ne palōmesi mai kiate kitautolu, ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu e ʻapi, pea hili ko ia te ne foki mai ke maʻu ʻa kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea talitali e tokotaha kotoa pē he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA e poate, pehē foki ki he fofongaʻi faʻē kotoa pē, fofongaʻi tamai, talavou mo e finemui, kae ʻumaʻā ʻetau longaʻi fānau he efiafi ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fai tāpuekina homou ngaahi moʻui kotoa pē he efiafi ko eni. Tau hoko atu e siasi ki he konga hono ua, ʻa e foaki ʻo e vahe hongofulu kae ʻumaʻā e meʻaʻofa ʻi he efiafi ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku tuku he ʻOtua ho loto ke ke foaki he efiafi ko eni, ʻoku ʻaonga, ko hoʻo foaki mo ʻeku foaki, ʻoku ʻaonga ia ki he ngāue ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke tōnoa, ʻoku ʻikai ke mole taʻeʻaonga hoʻo foaki. Ko e ʻOtua ʻoku ta tauhi ki ai, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. ʻE fakafetaulaki e ʻOtua ia kiate koe. Fai ʻaki pē meʻa ʻoku tuku he ʻOtua ho loto, foaki fiefia ki he ʻOtua he efiafi ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina kotoa pē ʻetau moʻui. Ko e hā e meʻa ʻoku tuku he ʻOtua ho loto ke ke foaki, foaki ʻi he fiefia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole ki he ongo ʻasa, na ʻunuʻunu mai, tānaki mai ʻa e vahe hongofulu kae ʻumaʻā e meʻaʻofa he efiafi ko eni. Kau hiva ke ʻomi ha hiva ke tānaki ʻaki ʻetau meʻaʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pani ke fakaai ʻa e moʻui mei māmani ki he kolosi, hoko moʻua ke totongi mei he kolosi ki he fonualoto, mei ai ki he ʻao, hiki hake homau leʻo. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Haleluia. Tau hanga ki he ʻOtua ʻi he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko koe ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko koe ʻa e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻEiki, ʻoku mau ʻi heni ʻe ʻOtua ke mau fakafanongo pē ʻOtua ki he leʻo ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe ko e tauhi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke fakatupu ke mau ʻi heni he efiafi ko eni, ko e ngaahi palani mo e tau taumuʻa ia ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu kiate koe he efiafi ko eni, ʻa e nima kotoa pē naʻe fai ʻa e foaki, fai tāpuekina pea ke fakafetaulaki ko e ʻOtua fakatatau pē ki ho finangalo. ʻEiki, ʻoku mau lotu he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa e tamaioʻeiki te ne hanga tūtuuʻi ho folofola, ʻe Tamai. Fai tāpuekina pea ke fakaleaʻi ho tamaioʻeiki, ʻomi ha akonaki, ʻOtua, ke fakalotolahiʻi ʻemau tui mo ʻemau tauhi ki he ʻAfiona. ʻEiki, fai tāpuekina ko e ʻOtua e toenga polokalama e efiafi ko eni, ʻa e hiva, ʻa e hū, ʻe ʻOtua, e fakafetaʻi. Tuku ʻe ʻOtua ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona, ʻia Kalaisi Sīsū ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. God is good. And all the time. I ask Father's House to stand to your feet. As we begin our praise and worship today, I'd like to extend the welcome to each and every one of you into our praise and worship tonight. Amen, church? Who here has worshipped this week? Raise your hands. Who here has worshipped this week? Do we say that we have worshipped, or do we just come on Sundays and worship? Who can say they've worshipped this week? Any hands? Yeah? Paul says in Romans 12 verse 1, "And so, dear brothers and sisters, I plead with you, give your bodies to God, because for all that he has done for you, let them be a living and holy sacrifice." Amen, church? Paul says, "Let you be a living and holy sacrifice." That is your worship each and every day, church, your sacrifice. Amen? And I want to read the verse 2. And I think that someone, Jesus is telling me someone needs to hear it. Maybe it's me, maybe I need to hear it, maybe you need to hear it. But it says, "Don't copy the behavior and the customs of this world, but let God transform you into a new person." Amen, church? Let him transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing every single day. Amen, church? And as we sing these worship songs, I ask that you may invite the Holy Spirit and praise and worship him today. But not just today. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Amen, church? Lord, I pray, and let us pray. Jesus, we welcome the Holy Spirit into the Father's house. We welcome those who are watching live, Lord Jesus. We are here, Lord. Lord, we are here to worship you. We are here to praise you. We are here to do your bidding, Lord Jesus. And as we praise and as we worship you, Lord Jesus, let every voice in Father's house hear your praises in heaven, Lord Jesus. Let us be with you. Let us be one, Lord Jesus. Bond us with your grace, Lord Jesus. In Father's house says amen. Amen. Come on, church, let's praise and worship. Hallelujah, Lord. Come on, we're gonna fly away today. Amen, church? Come on. Fly away, oh glory, fly away. Hallelujah, bye, bye. Fly away. have led me through the fire, through darkest nights. You were close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. For I have lived in the goodness of God. Oh, all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Come on, church, let's sing it in tongue. ʻo fakatuʻumeiki. Worship you in this place, Jesus. We worship you in this place. We worship you. We worship you. Hallelujah, Lord. We worship you. Hallelujah, Lord. We worship you, Jesus. Hallelujah, Lord. We worship you, Jesus. is our praise and worship for tonight. Hallelujah. We give you all, we give you the glory, for you are our Father in heaven. You are Alpha and Omega, and we praise your holy name, Jesus. Reign with your Holy Spirit in this place, Lord Jesus. And as we hear the word for tonight, Lord, let your Holy Spirit reign again in this place, Jesus. Lord, I challenge the Father's house to take something from today and implement it into their daily life, Lord Jesus. For worship is not just for Sundays. We worship every day. We sacrifice every day from our flesh, Lord Jesus. Lord, we thank you in this place, Jesus. We give you all the glory and the honor, Lord. And all of Father's house say amen. Amen. Lolotonga pē hoʻomou meʻa ʻi lalo, kole ange ki he kau hiva. Yes. Lord, I lift your name up high. Amen. Lolotonga ʻenau hiva, hiva ko eni. Fēfē ke ke fakakaukau ki he mission ʻa Sīsū. Haʻu mei hēvani. Pekia he kolosi. Pea ne toe tuʻu. Ko hotau hakeakiʻi. Lord, I lift your name up high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Tau hiva fakatonga. ʻEiki, te u hiki ho huafa. Ho huafa ʻoku māʻolunga. Hakahaka ʻi hoku loto ʻi hoʻo hoko mai ko hoku taukapo. Ne ke tuku ange ʻa hēvani ke fakahā ai hoʻo ui, mei māmani ki he kolosi, hoko maʻu ke totongi, mei he kolosi ki he fonualoto, mei ai ki he ʻao, hiki hake homau leʻo. Jesus, you came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Pea Tamai, fakafetaʻi ka ko e fakafetaʻi homau laumālie ʻi he efiafi ni. Ko e tauhi ʻofa, tauhi lelei ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki he moʻui ʻa e Father's House. Mau toe aʻusia mai ai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Talamai ʻe he Saame, ko eni pē ʻa e ngaahi, ʻa e ʻaho naʻe ngaohi ʻe Sihova ke mau fiefia, pea mau nēkeneka ai. ʻOku mau nēkeneka he ʻoku kei fakahāhā ho nima lelei mei he faifekau ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha e mēmipa e Father's House. ʻOku mau lave kotoa he moʻui ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku mau ʻilo, mole ke mamaʻo ke pehē kuo mau poto he tokangaʻi ʻemau moʻui. Ka ko e ʻofa mo e foaki kelesi mo e fai meesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki ʻi he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko ʻemau faifekau ʻi he feituʻu ʻoku ne ʻi ai. ʻOku mau lotu e Laumālie ʻAfiona, fakamalumalu ʻene moʻui, tuku ke hoko ʻa e kiʻi taimi pehē ni ʻoku ne mavahe atu ai mei he siasi. Ko ha taimi ke fakaakeake ai ʻene moʻui, taimi ke fakalotolahi ai ʻene moʻui. Ko e fatongia kuo ke ui ʻa e tamaioʻeiki ki ai. Tāpuekina fakataha kimautolu ʻi he efiafi ni, pea mo e folofola ʻa e ʻAfiona, fakalahi ʻaki homau loto ki he ngāue ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fuofua tupu, fuofua tukuhā. Pea te u fuofua talitali ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. ʻOsi ʻa e worship pehē, ʻilo ʻoku talamai ʻe he folofola, ʻoku enthroned e ʻOtua ʻi he worship hono kakai. ʻOku ʻafio e ʻOtua God is enthroned in the he hū ʻa hono kakai. And the worship of his people. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō. I want to give you thanks. Ko e ʻuhinga ko e mēmipa kotoa e poate ʻoku ʻi heni. Every member of the board that is here. Ko e ʻuhinga ko hoʻomou poupou mo e tokoni ki he tamaioʻeiki ko eni lolotonga e taimi mavahe ʻetau faifekau. ʻOku malava pē ʻa e meʻa kotoa heʻetau tuʻu fakataha. Everything is possible when we stand together. Pea ʻoku ou fakamālōʻia kimoutolu. And I am so deeply grateful. Ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā e ngaahi tamai. Mothers and fathers. Mou lava mai he efiafi ni ke fakahoko ʻetau polokalama hū mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua, pea mo ʻetau fanongo ki heʻene folofola. Pea foki ʻoku talitali lelei ʻa kinautolu faʻa lava mai ʻi he ope, fakatauange pē ko e folofola ʻo e ʻaho ni ʻe hoko ko e fakalotolahi kiate kimoutolu. That today's word will be encouragement to you. Pea mo e Siasi Father's House foki. And the church also. Kapau ʻoku ʻi hena hoʻo folofola, tau sio fakataha ki he tohi ʻa Mātiu vahe 16. Turn to Matthew 16. Pea te u lau atu ia, mei he veesi 21 ki he veesi hono 23. From verse 21 to 23. Mātiu vahe 16. Matthew 16. Te u lau atu ia mei he veesi hono 21. Verse 21. Ki he veesi hono 23. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea talu mei he ʻaho ko ia naʻe kamata fakahā ai ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, ʻe ʻalu ia ki Selusalema, pea ne kātaki ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻi he kau mātuʻa, mo e kau taulaʻeiki lahi, mo e kau tangata tohi, pea ʻe tāmateʻi ia. Pea toe fokotuʻu ʻi hono ʻaho tolu. Ka ka ʻave ia ʻe Pita ʻo kamata valokiʻi ia ʻo pehē, Ke mamaʻo ia ʻiate koe, ʻEiki, ʻe ʻikai hoko eni kiate koe. Ka naʻe tafoki ia ʻo ne pehē kia Pita, ʻAlu ki hoku tuʻa, Sētane. Ko e fakahala koe kiate au, he ʻoku ʻikai te ke leleiʻia ʻi he meʻa ʻa e ʻOtua, ka ʻi he meʻa ʻa e tangata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻiloa e taimi ko eni ʻi he lau taimi ʻa e Kalisitiane. In the chronological timeline of the Christians, ko e taimi ʻo e fakamamahi. This is the time of Lent. Taimi ʻo e fakamamahi. Ko e taimi eni ʻoku teuteu ai e Kalisitiane ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. This is the time that every Christian will prepare for the crucifixion and resurrection of Jesus. Toe pē uike ʻe ua. Only two more weeks. Pea tau aʻu ki he pekia. And we will reach Easter. Pea fai ai mo ʻetau konifelenisi. And also our conference. Toe pē uike ʻe ua. Only two weeks left. ʻI he taimi pehē ni, ʻoku ou haʻu au mei he faʻahinga siasi ko e tradition ai, ko e ʻaukai mo e tapu kai kakanoʻi manu. From the Ko e background. church that I grew up in, we would forego meat during this time. ʻI he taimi pehē ni, ko e tokolahi e kau Kalisitiane ʻoku nau nofo pea nau reflect, nau fakakaukau loto ki he hala ʻo e kolosi. Many Christians will reflect upon the path or the road to the cross. Ko e hā hono mahuʻinga ʻo e kolosi kiate kinautolu? What is the importance of the cross to them? Tokolahi ia ko ʻenau teuteu ʻanautolu ia ki he pekia ke shopping, taimi fakamaʻamaʻa. Many will be looking forward for the sales. Faʻahinga ʻe niʻihi nau sio nautolu ko fē holiday te nau ʻalu ki ai. Some are looking for a place to go holiday. ʻOku ou fiemaʻu ke hanga ʻo teuteu kitautolu, Father's House. I want to prepare us, Father's House. Ki Kalevale. For the cross. Pea mo e kolosi. And Calvary. Meia Mātiu vahe 16 ki he Mātiu vahe 20. In Matthew 16 to chapter 20. Kātoa ia ai ko hono teuteuʻi ia ʻe Sīsū ʻene kau ākonga ki he kolosi. All of this detail is Jesus preparing his disciples for the cross. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke hanga ʻo teuteuʻi kitautolu, Father's House, to prepare us also, Fale ʻo e Tamai, for the cross. Kapau naʻa ke fanongo fakalelei. If you heard clearly ki he lēsoni naʻa ku lau atu. To the lesson that I've read for us. Ko eni ʻa e fuofua taimi naʻe fakahā ai ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, ko ia ʻe pekia. Here, Jesus has finally revealed to his disciples that he will die. Ko eni ʻa e fuofua taimi naʻe fakahā ai ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga ʻa e ikuʻanga ʻo ʻene moʻui, pea mo ʻene mission naʻe fekau ai ʻe he Tamai. This is the first time Jesus has revealed to the disciples his purpose on earth. Ko eni ʻa e fuofua taimi ko e fakakaukau ko ia ʻo e pekia. This is the first time for the thought or the idea of Easter. ʻA e pekia ʻa Sīsū. For the death and resurrection of Jesus. Ko ʻene toki kamata eni ke fanongo ki ai, pe ko e fuofua taimi eni fanongo ki ai ʻene kau ākonga. This is the first time for the disciples to hear this news. Tau ō ki Selusalema. From Jerusalem. Kapau ʻoku ke ko e tangata lau tohi fuoloa koe. If you are a, I mean, ʻoku ke lau ʻetau Tohi Tapu. Read our word for a long time. Ko Selusalema, Jerusalem, ko e feituʻu pē ia ʻe taha ʻoku mate ai pe tāmateʻi e kau palōfita. There's only one place where the prophets. Talaange ʻe Sīsū, tau ō ki Selusalema. And Jesus said, "Let's go to Jerusalem." ʻOku ou manatu ki he talanoa ko ia, ʻalu atu ʻa Sīsū ki Kāleli, ta haʻu e kau Fālesi ʻo nau talaange, ʻoku kumi koe ʻe Hēlota ke tāmateʻi. Remember when Jesus was near Galilee, the disciples came and told him, "Herod is looking for you to kill you." Talaange ʻe Sīsū. And Jesus said, Tala ki he fōkisi ko ia. ʻUhinga ʻa Sīsū, tala ki he kākā lahi ko ia. Tell this goat. Pehē ia ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻene hanga ʻo tāmateʻi ʻa Sione Papitaiso. Does he think I do not know how? ʻA e kākā ko ia. Tala ki he fōkisi ko ia. Tell. ʻOku ou ngāue he ʻaho ni. Man. Te u toe ngāue ʻapongipongi. I will work. Pea ʻi hono ʻaho tolu ʻe fakakakato. And on the third day, Pea naʻe ʻilo ʻe Sīsū, ʻikai ke mate ha taha ʻi Kāleli. ʻE mate kotoa pē ki Selusalema. Talaange ʻe tuku au ki he nima, kau taulaʻeiki lahi, kau mātuʻa. Pea ʻe tāmateʻi au. and I will be crucified. Fakaʻamu pē Neo ke ke hanga fakamamafaʻi. I must be killed. Pea ʻe tāmateʻi au. I must be killed. Fakakaukauloto ki he kau ākonga he fuofua taimi eni kuo nau fanongo ki he lea ko e mate mei he ngutu ʻo Sīsū. Tapu mo ia. Think about the disciples. This is the first time they have heard the words death. He naʻe aʻu mai ki he taimi ko eni teʻeki ke nau fanongo tuʻo taha nautolu ha mate. For until this time, they never ever heard of death. ʻI heʻene aʻu mai ki he taimi ko eni, ko e muimui ia kia Sīsū, ko e fonu he miracle pe ko e mana kehekehe. Up until this time, following Jesus meant seeing miracles and wonders and signs. ʻI heʻene aʻu mai ena ki he taimi ni. But now, at this time, ko e meʻa pē naʻa nau vakai ki ai ko Sīsū, ʻoku lea pē ki he matangi, pea tuʻu. All they had taken is that Jesus will speak to the storm. Ko Sīsū tatau ai pē, pe ʻi ai ha vaka pe ʻikai, ko e taimi ʻoku fie ʻalu ai ia ki heʻene kau ākonga, ʻalu pē ia he fuka he tahi. Jesus, even if he had a boat or not, he will walk upon the water. Ko Sīsū tatau ai pē ia pe ko e toafa, kei fafanga pē ia e toko 5000, fafanga mo e toko 4000. And even in the wilderness, Jesus will still feed the 5,000 and the 4,000. Ka ke fakakaukauloto kiate kinautolu, ko e fuofua taimi eni ʻenau nau fanongo. No miracles. I must die. Mei he muimui mai kia Sīsū ʻo aʻu mai ki he taimi ko eni. From following Jesus up until this time. Meʻa kotoa ia ʻoku fun, ʻoku kia nautolu, oh, miracles. So true. Ka ʻi heʻene aʻu mai ki he taimi ni. But now they reach a time. Ko ʻenau toki makupusi eni, pe ko ʻenau toki aʻusia eni ʻe honau ʻatamai ʻa e tuʻunga ʻe aʻu ki ai ʻa e Fālesi, pea mo e kau tangata, mo e kau mātuʻa, mo e kau tangata tohi, pea mo Hēlota, pea mo Pailato. Ko ʻenau toki ʻilo eni ʻa e faʻahinga tuʻunga ʻenau feinga ke tāmateʻi ʻa Sīsū. Now they will fully grasp the point or position in which Jesus will reach in order. Kiʻi fakakaukau ange hano toʻo mai kinautolu ʻe Sīsū ki he tafaʻaki pea ne talaange, kuo pau ke u mate. Think about it, if Jesus took them aside and said, "I must be ʻOku ou tui naʻe ʻohovale kotoa e kau tangata. I believe they would have been shocked. Pea nau fakakaukau. And they would have thought, ʻOku kei ʻaonga koā e muimui ʻia Sīsū? Is it still beneficial to Ko eni talamai ʻe ia ʻe mate ia. Kei ʻaonga He's telling ʻetau muimui ʻia Sīsū pe ʻikai? Killed. Is there any point to us following Jesus? Talamai ʻe koe muimui ʻiate au pea te u ngaohi kimoutolu ko ʻeku kau toutai tangata. You tell us to come and follow me and I will make you fishers of men. Hala ʻatā ke ke mention ha kolosi, hala ʻatā ke ke mention ha kalevale. But you have not mentioned Calvary. You have not mentioned the cross. Pea ʻi heʻemau muimui ʻiate koe. And in our following you, Naʻa mau foaki ʻemau moʻui kiate koe. We have given our lives for you. Naʻa mau fou he papitaiso. We went through baptism. Ko ʻemau fakakaukau. We were in all in thinking Ko e muimui ʻia koe faingofua leva e moʻui. That following him would be an easier life. Muimui ʻia koe ʻoku ʻikai ke toe ha faingataʻa. Following Jesus, there would be no hardship. Naʻa mau fakakaukau ko ʻemau muimui ʻiate koe, heʻikai toe ha ahiahi. We thought in following you, there would be no trial. Naʻa mau fakakaukau ko ʻemau muimui ʻiate koe, ʻe tali ʻemau lotu he vave taha. We thought in following you, our prayers would be answered quickly. Naʻa mau fakakaukau ko ʻemau muimui ʻiate koe, heʻikai te mau toe ongoʻi tō ki lalo. That following you, we would not be disheartened or discouraged. Hala ʻatā ke ke talamai ha meʻa fekauʻaki mo e kolosi. You have not told us about the cross. Hala ʻatā ke ke talamai ha meʻa fekauʻaki mo e mamahi. You have not told us about pain. Pe te ke mention ʻa Kalevale. You did not mention Calvary. Pe te ke talamai te ke pekia. Nor did you tell us you would be killed. Fanongo, ka ko e tauhi, ko e lea ko ia naʻe talaange ʻe Sīsū, kuo pau ke u pekia. Jesus has told them, "I must be killed." Ko ʻene teuteu ia kinautolu. This is him preparing them Ki he mamahi. For the pain. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko ʻene teuteu ia kinautolu. He's preparing them. Pea ko ʻene teuteu ia kitautolu. And he's preparing us Ki heʻene mamahi. for his pain. Pe ko ʻene pekia. Amen. Tā ko e muimui ʻo Kalaisi. Following Christ ʻOku ʻuhinga ia he taimi lahi. actually means Kuo pau ke ke fepaki mo e faingataʻa. you must face hardship. Pau ke fepaki mo e fili. You must face an enemy. Tā ko e muimui ʻa Kalaisi, pau ke ke fepaki koe mo e palopalema. And following Christ means you will meet problems. Pau ke fakaʻatā koe ke ʻahiʻahiʻi he tēvolo. You must allow yourself to be tested by the enemy. Ko ia ai. Therefore, ʻOua ʻe tō ho loto ki lalo. do not be disheartened. He lolotonga fakalata ho ʻaeva mo Sīsū. Whilst you are enjoying walking, Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pea hoko ha faingataʻa. And hardship happens. Amen. Amen. Ko e faingataʻa, ko e palopalema, ko e mamahi. The problem, the pain, Haʻu fakataha pē ia mo ʻetau hoko ko e kau all ākonga comes with us ʻa Sīsū. following Jesus. Tokolahi e kau fakaʻuhinga Tohi Tapu. Many theologians nau loto taha, ko e lea ko eni naʻe fuʻu faingataʻa ʻaupito ke fanongo tokotaha. They agreed that these words would be very difficult for anyone to hear. Ko e ʻuhinga kia kinautolu ko e fakakaukau ko ē ʻo e Mīsaia. Because for them, the thought of a Messiah, ʻIkai ke ʻi ai ha kolosi ai. There is no cross in Messiah. ʻIkai ke ʻi ai ha mamahi ai. There is no pain in Messiah. Amen. Amen. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema ia. There is no problems in Kia kinautolu ko e hoko mai Mīsaia, ko e hoko mai ia e tuʻi. A Messiah, a king has come. Ko e hoko mai ia puleʻanga ʻo e ʻOtua. Here comes the kingdom of God. Ko ʻenau mahino ia ʻanautolu e Mīsaia. That is what they understood. Ko e tuʻi ʻo e māʻoniʻoni ʻe hoko mai. The king of Pea ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻe fokotuʻu. And the kingdom of God will be established. Pea ko e moʻui ki he ʻEiki ʻe fai ʻaki ia e mālohi. Will be done with power. ʻIkai ke ʻi ai ha mamahi ai. No pain there. Heʻenau mahinoʻi ko ē ʻa e Mīsaia. In how they understood ʻIkai ke ʻi ai ha faingataʻa ia ai. the Messiah. ʻIkai ke ʻi ai ha kolosi. ʻIkai ke ʻi ai ha kalevale ia ai. He anga ʻenau mahinoʻi ʻa e Mīsaia. Kae aʻu mai ki heni, talaange ʻe Sīsū, kuo pau ke u mate. Now Jesus said, Pe kuo pau ke tāmateʻi au. I must be killed. Mou ʻilo e ʻuhinga ʻa Sīsū? You know what Jesus means? Teuteu e Father's house. Preparing Father's house. Ko e mamahi, ʻi hoʻo hoko ko e ākonga, in you becoming a disciple is a must. Ko e fepaki ʻa koe mo e faingataʻa ʻi hoʻo hoko ko e ākonga, When you face pau ia ke fai. Amen. True to happen. Ko e fepaki ʻa koe mo e faingataʻa ʻi hoʻo fili ko e Kalisitiane, When you face pau ia ke hoko. trouble, Fakafetaʻi ki he ʻEiki. choose to become a disciple, is sure to happen. ʻOku haʻu pē ia pea mo e Kalisitiane. It comes with being a Christian. Haʻu pē ia mo e fanauʻi foʻou. It comes with being born again. Haʻu pē ia mo e ākonga ʻa Sīsū. It comes with being a disciple of Christ. Kuo pau ke ke fou You must go through and endure pain. Hallelujah. ʻIkai ke ʻi ai ha palōmesi ai te ke ʻeveʻeva pē mo Sīsū, hangē haʻamo ʻeveʻeva he paaka he taimi kotoa pē. There's no promise there that says walking with Jesus will be like a walk in the park. ʻIkai ke u lava ʻe au ia ʻo palōmesi atu ia. And I cannot promise to you. Ko e meʻa te u lava ʻe au ʻo palōmesi atu. What I can promise to you. Hokohoko atu hoʻo fili ko e Kalisitiane koe, pea te ke ʻilo e mamahi. Keep on keeping on being a Christian and you will know pain. Hokohoko atu hoʻo fili ke ke muimui kia Sīsū. Keep on choosing Pea te ke ʻilo ʻe koe e kolosi. And you will know the cross. Hokohoko atu hoʻo fili kia Sīsū. Moʻoni. Keep on. Pea te ke ʻilo ʻe koe e tangi he ʻaho kotoa pē. And you will know what it is to weep. Hokohoko atu. Continue on. Hoʻo moʻui angatonu kia Sīsū. Living faithfully. Pea te ke ʻalu ki he ngaahi putu And you will go to ʻo e kakai funerals ʻoku ke ʻofa ai. for people that you love. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hokohoko atu hoʻo moʻui angatonu ki he ʻOtua. Continue on living righteously. Te u palōmesi atu ʻe tala atu ʻe he toketā he ʻaho ʻe taha. I promise you, the doctor will say to you, Come here, I want to tell you something. Haʻu, ʻi ai e meʻa ʻoku ou fie tala atu. Hokohoko atu hoʻo tauhi angatonu ki he siasi youth. Serving righteously or faithfully in the youth. For I tell you, Pau ke mou fepaki mo e ʻahiʻahi. You will face tribulation. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia kiate kitautolu. True. Haohaoa mei he ʻahiʻahi. Yes. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia kiate kitautolu ʻe haohaoa mei he faingataʻa. From tribulations and problems. No. ʻIkai. Ko e muimui kia Sīsū, ʻoku ou fakamolemole atu, kapau naʻe ke mou mai ki he lotu ke mou fanongo ki ha meʻa pehē. Maybe you wanted to hear something else. ʻOku haʻu pē ia mo hoʻo fili ko e tisaipale pe ko e ākonga ko ē ʻa Sīsū. It all comes with your choice to become a disciple of Jesus. Ko e ola pē ia ʻo e Kalisitiane. It is the consequence of being a Christian. Ko e palopalema lahi taha kiate kinautolu, pea ʻoku totonu ko e palopalema ia kiate kitautolu. For them, the disciples, ʻa e lea ko eni, must, kuo pau. He ʻoku ʻuhinga ʻa e pau ia, kuo pau ia ke hoko. Meaning it has to happen. Ka ʻi he taimi kotoa pē ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū e lea ko eni, pau. Every time Jesus uses the word must. ʻOku ʻikai ke ngata pē heʻene tala mai, ko e meʻa ko eni kuo pau ke hoko ia. Not only is he saying it must come to pass, ka ko e assignment pau pē ia ʻa e ʻOtua. But it is the sure assignment of God. Pe ko e taumuʻa fakaʻotua pē ia ʻa e ʻOtua. It is God-given purpose. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Tau kei ʻēmeni pe ʻikai? Yes, amen. Manatuʻi e taimi ko ē ʻene taʻu 12. Remember when Jesus was 12 years old? Pea kumi heʻene tamai mo ʻene faʻē pea maʻu atu ki he falelotu lahi. His mother and father found him in the synagogue, in the temple. Talaange ʻe Sīsū. And Jesus said, Ko e te mo ʻilo, ʻoku ʻaʻaku ke fai ʻa e ngāue ʻeku Tamai, I must be about my Father's business. ʻIo. Hallelujah. Ko ʻene ngāue pau pē ia ʻaʻana kuo pau ke fai. Yes. ʻA e pisinisi ʻene Tamai. Yes. Hallelujah. Fēfē Sione vahe 4 mo e fefine Samēlia? What about John chapter 4 and the Samaritan woman? Teuteu ke nau ʻalu, ko e anga maheni te nau ʻalu nautolu ia takai he kauvai Soatani. Usually they will go around. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe fie ʻalu ʻi Samēlia, ʻikai ke ʻi ai ha Siu ia ʻe fie ʻalu ʻi Samēlia. No Jew will want to go to Samaria. Talaange ʻe Sīsū, I must go through Samaria. Ko e pau ia ke u ʻalu atu au ʻi Samēlia. Moʻoni. Fakatokangaʻi ko e taimi kotoa pē ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū e must, pe ko e pau, ʻoku relate ia ki he assignment fakaʻotua. Pe ko e tuʻutuʻuni fakaʻotua. Pe ko e ngāue fakaʻotua. Godly command. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fēfē kiʻi tamaioʻeiki ko ē nounou naʻe kaka he fuʻu ʻakau? What about the short man who climbed the tree? Talaange ʻe Sīsū, Sakeasi, ʻalu ki lalo. Jesus said, Kuo pau ke u keinanga fakataha mo koe. I must come to your house this evening. Kuo pau ke u keinanga fakataha mo kimoutolu. Fakaʻosi ʻaki pē Sione vahe 3. John chapter 3. Taimi naʻa na talanoa ai mo Nikotīmasi. When he was talking with Nicodemus. You must be born again. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Palopalema ʻaupito e must pe ko e pau. Ka ʻoku fakafekauʻaki ia pea mo e tuʻutuʻuni fakaʻotua. Amen. Amen. Kuo pau ke tāmateʻi au. I must be killed. Mou ʻilo fakapulipuli. You know the secret here. Talaange ʻe Sīsū. Jesus said, Ko e ʻOtua ʻoku behind ʻi hono tāmateʻi au. God is behind Amen. my death. I must be killed. Kuo pau ke tāmateʻi au. He naʻe mahino pē kia Sīsū. It was clear to Ko e ʻOtua naʻa ne palani eni. That God is the one who has planned this. Tā ko ā Father's house. Ko e mamahi ia he taimi lahi. Pain. Ko e faingataʻa ia he taimi lahi. Hardships many times. Ko e ʻOtua ia ʻoku ngāue ʻi tuʻa ai. It is God who is working in the background. Ko e fakakaukau ia ʻa e ʻOtua. Nama? That is the thought of God. Taimi lahi. Nama, many Tā ko e hoko e faingataʻa ia ki hota kofua. When problems happen to our Lava pē ia ke ta sio lelei. Ko e ʻOtua pē naʻa ne fai. We can see that this is God's hand. Te u toki tala atu hono ʻuhinga ʻamui. I will tell the reason why. Ka ʻoku ou loto ke teuteuʻi hoʻomou fakakaukau. But I want to prepare your thinking. Kalisitiane, Father's house. Fellow Christians, fale ʻo e Tamai. ʻI mui heʻetau ngaahi mamahi. Behind our pain. ʻI mui hotau ngaahi mahaki. Behind our sicknesses. ʻI mui he mole ʻetau ngāue. Behind the challenges of our work. Ko e ʻOtua pē ʻoku ngāue. It is God who is working in the midst. He ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ia kuo pau ke tau fou ai. For there are things we must go through. ʻI ai pē ngaahi meʻa ia kuo pau ke tau fou tautolu ai. There are things we must endure. ʻI ai pē taimi ia, pau pē ke tau fou tautolu ia he fehangahangai mo e fili. Many times we must face the enemy. He ko ʻetau haʻu tautolu ko ē he tafaʻaki ʻe taha ia ʻoku tau toe mālohi ange. But when we come out on the other side, we are stronger. ʻI ai pē taimi ia, pau pē ke tau fou tautolu he mahaki. There are times we must go through illness and sickness. Ka ʻi he tafaʻaki ʻe taha, fakahāhā e nima fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. We see the healing hand of God. Taimi ia ʻoku tau fou tautolu he palopalema. When we go through problems. Ka ʻoku ne ngaohi pē ke toe lahi ʻa hotau loto. But he creates our heart to be stronger, more courageous. Naʻe ʻikai ke nau saiʻia ai. But they didn't like. Naʻe ʻikai ke saiʻia e kau ākonga heʻenau fanongo. The disciples did not like when they heard this lea ʻa Sīsū. From Jesus. Pea kapau te ke lau hono talanoa tatau ʻe Luke. And if you read the same story in the account, Naʻa nau manavahē. They were fearful. Pea naʻa nau manavahē ke ʻeke kia Sīsū. Pe ko e hā. And they were also scared to ask Jesus about it. Naʻa nau manavahē ke ʻeke kia Sīsū ko e hā hono ʻuhinga. They were afraid to ask Jesus why. Pea ʻoku ou tui ko e fehuʻi tatau pē ʻoku tau fai. And I believe it is the same question we ask when we go through problems. Naʻa nau ilifia ke talaange kia Sīsū. They were scared to tell Jesus or ask Jesus. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e hā e meʻa ʻoku fakaʻalau ai, ʻoku fakangofua ai kimautolu ke fou he faingataʻa? Why are we allowed or Hā e meʻa ʻoku pau ai ke mau fou he kolosi? Why must we go through the cross? Hā e meʻa ʻoku pau ai ke mau fou he faingataʻa? Why must we go through struggles? ʻOku ke mafai ke ke taʻofi e meʻa kotoa pē. When you have the authority to stop all things. Talanoa tatau hono tala ʻe Sione. The same story in the account of John. Koeʻuhi ke fakahaaʻi hoku lāngilangi ʻia kimoutolu. So my glory may be revealed. He ka tau ka mamahi mo ia. For if we are to suffer with him, Te tau maʻu e lāngilangi fakataha mo ia. We will receive the glory together with him. Amen. Ko e meʻa ʻoku totonu ai ke ke kātaki. That is why you should Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau tali, ʻoku ngāueʻaki pē ʻe he ʻOtua ʻa e mamahi he taimi lahi, ke tau kau ʻi hono nāunau. So we can share in his glory. He ko e meʻa ia ʻoku mole mei he siasi pe ko e kau ākonga, kau Kalisitiane. For that is what is lost from the church and the disciples of Christ. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. True. ʻIkai ke tau tali ʻe tautolu ia e teolosia ko ia e mamahi. We don't accept the theology of pain and suffering. Ka kapau Father's house, But if te mou haʻu ke mahinoʻi. If we come to Tā ko ʻene fakaʻatā e faingataʻa ke tau fou ai. Koeʻuhi ke tau kau ʻi hono nāunau. So we can be part of his glory. Tonu ke ke pasipasi. Yes, glory. Tonu ke ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mālō ʻEiki. Moʻoni. Kuo pau ke tāmateʻi. I must be put to death. ʻIlonga pē ʻene faingataʻa ki he kau ākonga. You can see why it was difficult for the disciples. Fakakaukau e tokotaha he kau ākonga. One of the disciples thought, ʻOsi ʻilo ʻe moutolu. You already know. Kapau fuoloa hoʻo lau Tohi Tapu, if you have been reading the word for a long time, ʻoku ʻi ai pē tokotaha ia he kau ākonga, ʻikai pē ke faʻa lava ia ʻo fakamaʻumaʻu hono ngutu. There is a person amongst the disciples Talaange ʻe Pita, who can never hold his tongue. Sīsū, ʻikai ʻaupito. Peter said, Jesus, it cannot be. Ko e lea ʻoku ngāue he lea fakapapālangi, naʻe rebuke ʻe Pita Sīsū. Heʻikai ke hoko e meʻa ko eni kiate koe. Mou ʻilo e talaange ʻe Pita. This shall not happen to you. ʻEiki, lolotonga ʻeku kei moʻui, heʻikai te u hanga ʻo fakaʻatā e meʻa ko eni ke hoko kiate koe. Heʻikai ke ke mate koe. Far be it from you, Lord. This shall not happen to you. Meʻa ke mou ʻilo ko Pita naʻe ʻofa ʻaupito ia Sīsū. What you need to know is Peter loved Jesus dearly. Naʻe ʻikai ke loto ʻa Pita ke hoko e meʻa ko eni kia Sīsū, ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa ia Sīsū. Peter didn't want Jesus to go through this because of his love for Jesus. Ka ko e lea naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū, ʻalu ki hoku tuʻa, Sētane. The words that Jesus used is, "Get behind me, Satan." Te ke lau mai e vahe ko eni mei muʻa, talaange ʻe Sīsū, ko hai au he lau ʻa kimoutolu? When you read the beginning of this chapter, Jesus asked the disciples, Talaange ʻe Pita, ko koe ko e Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. And Peter said, "You are the Christ, the Son of the living God." Talaange ʻe Sīsū, ʻikai ke ke kei Saimone, ʻe ui koe ko Pita. You are no longer Simon, but you are now Peter, the rock. Veesi pē ʻe ono mei heʻetau lēsoni, ui ʻe Sīsū ʻa Pita ko e maka. Peter was called, ui ʻa Saimone ko Pita. Simon was now called Peter. Ko eni talaange, tēvolo, ʻalu ki hoku tuʻa. And now here, Jesus said, "Devil, get behind me." Ko e meʻa ke mou ʻiloʻi, naʻe ʻikai ko hano tauteaʻi ʻe Sīsū ʻa Pita. What you need to know is Jesus was not Ka ko ʻene talaange kia Pita, chastising Peter. Pita, He was saying to Peter, neongo hoʻo ʻofa ʻia au, although you love me, heʻikai ke lava ke lahi hake hoʻo ʻofa he palani ʻa e ʻOtua kiate au. Your love cannot be greater than the plan of God. He ʻoku tau faʻa pehē pē tautolu siasi. For we are Ka tau ka ʻofa ha taha, tau loto tautolu ke ʻoua ʻe hoko e meʻa ko ē ʻoku nau mamahi ai kia kinautolu. Ka ʻoku talamai ʻe he ʻOtua ʻoku pau ke tau fou tautolu he meʻa. God says we must go through Ke tau maʻu ʻa hono nāunau. So we can receive his glory. ʻAlu ki hoku tuʻa, Sētane. Get behind me, Satan. Fanongo ki heʻene lea, ʻalu ki hoku tuʻa. Get behind me, Satan. ʻOku ʻikai ko ha lea kovi ia kia Pita. It is not a Talaange ʻe Sīsū, negative word to Peter. But Jesus is saying, Peter, muimui pē koe ia. Follow me. Ko e tuʻunga ia ʻo e ʻaposetolo, ko e tuʻunga ia ʻo e ākonga. That is the position of a disciple, of an apostle. Deny yourself, pick up your cross and Yes. Follow me. ʻAlu pē koe ʻo muimui. Pita, ka ʻoku fuʻu lahi e faingataʻa. Peter, if the Muimui pē koe ia. Too much. Follow me. Father's house, ka ʻoku lahi e palopalema. Yes. Muimui pē koe ia. Hallelujah. Father's house, ka ʻoku lahi e mamahi. The pain is Falala pē koe kia au. ʻAlu pē koe ki hoku tuʻa ʻo muimui pē ia. Come behind me and following me. Hallelujah. ʻOku ou toki ʻiloʻi heni. I know here. Neongo ʻetau fakakaukau kuo tau vāofi mo e ʻEiki, pea ko ʻetau ʻaʻeva he taimi ni ʻoku molomolo muivaʻe pē he ʻEiki. And although we may think that we are so close to Jesus, ʻOku ou ʻilo au ia heni ko e Saimone kotoa. Following his footsteps, I know here and here, every Simon, ʻOku ʻi ai pē Pita. There is also a Peter. Mo e possibility ʻo e Sētane. A possibility of Satan. Amen? Yes. Tā ko e tauʻela ko eni. Pea ʻoku moʻoni pē ia ʻoku ou ʻiloʻi pē ia. ʻI ai e ʻaho ia ʻo Kalaisi ʻatā e moʻui. ʻAho ia ta. Sētane. Moʻoni ko ē. Amen? Moʻoni. ʻAho ʻe taha ʻoku tau lea he lea kehekehe, ʻaho ʻe taha. One day we speak in tongues. Kae pehē next door. The other day. Kae pehē fakapālangi pē naʻa. True. Yeah, let's get real. We must face the reality, church. ʻIo, pau ke tau fehangahangai mo e moʻoni. Amen. ʻIo. Ko Saimone tautolu. We are Simon. ʻI ai pē ʻaho ʻoku tau Pita. One day we are Peter. Maka. Rock. Fiemaʻu ʻe Sīsū ke langa hono siasi. Jesus, the rock where. ʻIo, toe ʻi ai pē ʻaho ʻoku tau Sētane. And there's a day where we are Satan. True. Tau ʻalu ki mui. Yeah. ʻO muimui pē ʻia Sīsū. Get behind and follow Jesus. Ko e pehē, hā e meʻa naʻe loto lahi ai ʻa Pita ke ne hanga ʻo toʻo Sīsū ki he tafaʻaki pea ne talaange. Rebuke. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū ki he matangi pea mo e tēvolo. I rebuke. Hā e meʻa naʻe loto lahi ai ʻa Pita. Why was Peter Taʻenana, hūfanga he fakatapu. so brazen to use this word, rebuke, to Jesus? Ko u lau ʻo aʻu ki he fakaʻosi. When he reached to the end, Ngata pē ʻa Pita ia he pekia, I must be killed. Peter stops at ʻIkai ke ne lau ʻe ia ke ʻosi, and rise again. Yeah. Hallelujah. Amen. Yes. Pea ko e taimi lahi, Father's house. And many times, Tau fakamamaʻu tautolu ia he mamahi mo e faingataʻa ʻoku tau fou ai. We are so focused on the pain we endure. Ka ʻikai ke tau ʻilo tautolu ia e hoko atu. We do not know what's next. And rise again. Hallelujah. Tā ko e tau fou he mamahi. When we are going through pain and hardship, ʻOku ʻi ai pē pea mo e fakamoʻui. there is also salvation. Tā ko e tau fou he mahaki. Even though we go through ʻOku ʻi ai pē mo e fakamoʻui. illness, there is healing. Tā ko e fou he palopalema. Going through problems, ʻOku ʻi ai pē mo e fakamoʻui. there is Amen. solution. Yes. Hallelujah. Father's house, ʻosi ʻeku malanga ʻaku. Fale ʻo e Tamai. Ka ʻoku ou fie fakaʻaiʻai kitautolu. But I want to encourage us. Ka ʻoku ke fiemaʻu e nāunau ʻo e ʻOtua. If you want the glory of God, Tali pē koe ia ʻa e meʻa ʻoku ne fakaʻatā ke ke fou ai. accept what he has allowed for you to go through. He ʻoku ne fakaʻatā pē ke ke fou ai. Pea te ne toe hanga pē ia ʻo fokotuʻu koe. For he has allowed you to go through it, and he will revive you again. ʻE Tamai, mau fakafetaʻi kiate koe. Koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Fakamanatu mai kiate kimautolu, tā koā ko e Kalisitiane, tā koā ko e ākonga, tā koā ko e muimui kia Sīsū, ko e pau ia ke mau fou ʻi he mamahi, ka ʻoku ke palōmesi mai. ʻI he tafaʻaki ʻe taha, pea hili ange ʻemau ikuna e mamahi, hili ange ʻemau fepaki mo e faingataʻa, ʻoku ʻi ai e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e kau fakataha mo e nāunau ʻo e ʻOtua. Ke pehē hoʻo tāpuekina e Father's House ʻi he efiafi ni, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, tau hoko atu ki heʻetau ngaahi polokalama angamaheni. ʻIo, mālō. ʻIo. ʻIo, kau hima. ʻE Sihova, manatu ia, ko e moʻui ni ne mamaʻo fā. ʻOku ke ʻafioʻi ʻeku nofo hifo, pea ʻikai puli ʻeku ngaahi mahalo. Tataki au ke u fai ho finangalo. Tau hiva fakaʻosi pē, ʻe Sihova, ʻe Sihova, manatu